Whakatōpū ana ko ngā uri o Ngāti Huakai nō Kaukau Rararata Waitaha, Te Waipounamu ki te whakanui i te 100 tau nō te tuwheratanga o tō rātou whare tūpuna a Tū Te Huarewa. Hei tā te pūrongo a Moana Makapelu Lee, he tau marumaru mana nui te marae nei ki te hapori whānui i roto i āna tau 100. Pōhiritia ngā uri o Kaukau Rarata ki te wā kāinga. Hui mai ana ki te whakanui i te 100 tau o tō rātou whare, a Tūtehuarewa. Ko Huikai, ko Te Rua, ko Tūtehuarewa e tū ake nei, haumi e, hui e! Tāiki e! Tērā pea ko te mea whakahirahira mō tēnei whare, he wahine, nē, he tipuna wahine nō mātou. Ā, he mokopuna nā Huikai, ā, te, te tipua nei ahu mai ai te iko o tō mātou nei hapū. Ki konei ki te taone o Poterīwhi i Horomaka, whakatūria ai te whare nui nei e ngā iwi me te hapori Pākehā i te tau 1923. Kua tū tēnei hōro mō te rautau hai marumaru i ka kanikani, i ka tautohe, ā, i ka āhuataka katoa o tēnei runaka, o tēnei hapū. Ko toro atu hoki te ōhona reka ki te hapori e noho nei ki Pōterīwhi, ētahi o ēnei whānau Pākehā kua roa e noho mai i konei. Ko Paige Solomon Osborne tētahi o ngā tini uri i tipu ake ki te marae nei. Um, well, Tū Te Huarewa, I've, I've slept in her ever since I was a baby. I was born, bred and raised here. Ka kinoi. Nā tere kai o waho. This is where I get a lot of my mana from, a lot of my mana when I do kapa haka. This is where it all comes from, the mauri of knowing that I have whakapapa from her. Heoi, he nui tonu i konei kua tae mai i Ahitereiria rānō. So it's really exciting seeing a lot of our whānau come back reconnecting, making those connections with all their whānau, like, oh, we're whānau, we're whānau, like, it's the best part of it. I ngā tau 1800 koinei te nohoanga nui rawa mō ngāi Māori ki te rohe o Waitaha. Ki konei tau ai ngā iwi o Ngāi Tahu, Ngāti Māmoe me Waitaha. Ko tēnei te tauraka waka o te waka Makawhiu. I aua wā i tae mai nei tō tātou nei tīpuna hei tū ai te hui runaka tuatahi mō tēnei wāhi. E rua ka kaupapa, ko te tuatahi, te mahi utu, me te tuarua, te mahi take whenua. Ka mutu, i te whakatō te kākano o rātou mā ka, ka uri o, o te waka makawhiu ki konei. Ā, ko te whakakōpani i aua hītori ki roto i tēnei pukapuka tētahi kaupapa a te whānau. Te kaupapa o te pukapuka nei, kia mōhio ā mātou mokopuna, he tīpuna tō tātou, ā, tō mātou whare, he wahine tō mātou whare, me te mōhio mai a rātou e pēpi ana, ko wai ia. Tū tonu ko te wharenui nei hei whakaruruhau mō ngā uri o Ngāi Tūhaitara, Ngāti Huikai, Ngāi Tūtehuarewa me ōna uri whakaheke. Moana Makapelu Lee Te Karere.